O te fia toi whaatalo whātu lea matangol neiva yaso lo tātua tanu. Ile toi whaawa wino le whaapopongo tala whau mai Sāmoa nisi o mea lo tutupai. Usi mai ele whaafonga. Waloa ia nei o na whonga ina le fionga te tai o lea tanu le fionga le pāle mia. Le whaatau nu wina o se tasi o navatau na wholfolei ne teimi o le whainga pālota. O le mauai lea le tangata whau o ni whaamnianga tau se leni. E visoa swani ili tana mo le tau singa. Ma wha solo atua i lona soi whanga tuputupuae, e vai ina iei ni whaamnianga pe o na sauno iei la fionga te tai o lea tunu, ma toi whaamanino i lana whola sanga. Lea wa umana whaatulanga se teimi muli na wha solo leo pol kalame. Ufuanga whaatatia le tātou malo pe o na whola sia, whanau lo le pepe fau, lua se lau Tala, e avatu i le lima o le tina e ona le pepe. Awa le tausinga e a mata ilo na soifua mo le saonga le mu. Soifua maloloina, a waonga, tau mafa, puipuinga. Mea uma, e puipui ai le soifua ma le ola o le pepe faulea. Ina ia ola soifua maloloina. Ona tausi lo leo le tamatiti lea, mo le tolu tausanga. Whanau mai, tau na whai pepa whanau. Tau na siaki fo mai whai tui. Ta pena le soifua maloloina ina ia mauti no le lei. Olo a puti le vainga o le pepele nei. Ina ia manuia. Ama ea lo le tūlanga lewa. Tau nu uma fuanga o whainga whawai. Ona tau si lo leo le pepelea e mauala na se leni se lautala. I masina uma se ia o le tolu tausang. Le fionga le tita o lea tunu le fionga le pānemia, la aure le male tua polata i Valfosi Schmidt. O atu ngalunga le mtanga luenga o leo i ana lapta inga whaalau i loa masani, o aso whaapitoa e whailunga ina lo tātua tunu, e pe foio ne iei tāpenanga le vaiaso nei le anga i atu i le whaamanatuina, o le whaatawa ina o le tūpao ta mai te tonu a inga, ona o le tele o iaso whaapitoa, e whamanatuina lawa i ta maa i le awa malosi, ma o nisi i o tūlanga o loa ria e mai iei ni whaafita hauli, pa o ni whaalawe lawe le maalofia, ma mau mau fo i niso i fua. E se mai i le whaai unga le vaiaso, e lua maliwa ripo tia mtanga luenga o leo wanga i ne Iesu e suenga. O le taamirisanga la kapisa whaatautai e le aso to nai, na maliu mai iai se tasi o tamata alo, e whapea foi o ia o se tasi o sui o le asosia lau whalia le atunu, tūlanga o ta'alonga la kapi, o whamtarangan tu ina mai nisi sa mai mua ina le ta'alonga i le aso to nai, na wha o lima iei nisi ma maliwe lava, i le malaya le kalapua vaiala. Wa wala au mtanga luenga o leo le mamalu le atunu i la tau sa mai mua ina le ta'alonga, pe a whai o iei ni ata video no lato po ina le temin tu lai mai ili whaavilave, ina ia tui nā nil mtanga luenga o leo, e fesoa swani isu enga o lo whaanga solo i lea mta opo. A o le tae o la vo lea sasa lea sona nafi, na whao o ne leo fisal mtanga luenga o leo, le maliu o se talavau e lusa fultau sanga le matua, o lo masalo mia ai le whaonga ina se ta maono se fumaleono tau sanga le matua o le soifua, o se la au malosi nā foi o na maliu lea talavau, ai o lo whaamanu o lia leisi talavau luasa fultasi tau sanga le matua, mai o lo tau fia nei il mautanga ngasi ulu mtotua, e tau mawhai i tong fitinga. Mai wai lalo neo le waa ainga le mtanga luenga o leo le ta maono se fulua tau sanga le matua, a tu ai malo latu tau fia le lau malosi, e le i resi talaina foi. O lo wha waupe su enga i lea foi mata opo de maafu angan tu lai ma yeile nei wha lave, ma o se tasi foi lea mta opo o maliwa ise isi, o ta sanga tuel mtanga luenga o leo ili mano lea tunu, e meise no whangan tu lai ma yeile wha lave, ina i wha afsota iana mtanga luenga o leo, ma tu i nani ni wha amtalanga e fsoha swani, i su enga mtanga luenga. O se awa no mo mori e foi wha mai senga mtanga luenga o leo, ele aingo le ua maliu, ma te talo atua ina ia maua pele ona sai, ai tati atu mtanga luenga o leo ina ia tau sia le file mu, ma whaatino lava aia inga masani le tula, fono. Mai on ia tu ngalunga foi le mtanga luenga o leo ile neiva yaso,
anga ia tu le whai unga le ia so le wha amana tuino le aso wha apitoa ta maa, o no le so ona tau mafa o le awa malosi, ai pe a whai fo i e wha o popo atu ma le wha o ngā ino whala au wha saina, o lona winga, e ono toi tu lai me fo i nisi wha avilave wha pe nei, wa siri o na le mana o mia lo tātu o tenu, ai wha pe nai te tono a inga. O se pepo whamtalanga mele official kabineta malpanemia, wa tali ma whamanino ma yeise tasio ma tā opo le wau pea nei lunga o penga ta wha ilangi, wa wha iloa ai le tau e lua se lau tol se futa la. Mo wha leo o iu fausia nil malai fatu i songi, wa na o se tau sa fuafuina, ai lei pasi e ina, mo ni wha moe ngau ai ngā lātou te fia wha o ngā ina, e pei o le wha mana tuino se aso soi fua ma nisi. O se vaengo le pepo whamtalanga lo tā wai, o le fausia ino ia whane sa moe le malai fatu. O se vaengo le sisile mamao le komiti o tāpinanga o le tuto o tasi lua filusi fulmaleono. O lo te fono le fionga te tai o le atunu, la aule le male topola te vau fosi Schmidt, e na ia maua se no whanga e mapu mamalo loa i ainga, pe whaasavili fo i le malu o le talawhatai o le taulanga i a pia, maua mai o na whaasala wina whalau i te le lunga o penga ta wha ilangi alemtanga ruenga le malo, na fausia mo tangata lau tele o ainga po ni whaalapo putonga, e ka le sia o a onga pisi nisi manisi whaalapo putonga uma, o fuafua ni a lātou wha moe moenga wha apitoa, lātou te wha o ngā tasi na uma ia whale Sāmoa, maua whautua i nei lea tano, e na ia wha afso ta isa o le mtanga ruenga o ta longa, mala ngā oa mo le soi fuafia fio tangata, e wha tala noi nei, ai a ingo le wha o ngā ina o le neino whanga. O tala fawia, wha le tue fuafanga a matalo neva yaso lo tātou tano, wha soi fuia.